Munisípiu Bobonaro kaptura ona suspeitu na'in ida husi na'in lima seluk ne'ebé deskonfia envolve iha kazu baku joven ida iha suku Saburai, postu Maliana, Munisípiu Bobonaro. Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo dos Reis ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 27 fulan Dezembru tinan ne'e. Nia haktuir, iha suspeitu na'in lima mak envolve iha kazu krime baku joven ida ne'ebé altura ne'ebá ho motorizada tula ninia inan ho alin ida, portantu na'in ida polísia kaptura ona, falta na'in haat seluk mak seidauk. Parte PNTL servisu hamutuk ho autoridade lokál husi aldeia suku, inklui joven sira, kontinua buka tuir suspeitu sira-ne'e, no husu mós ba inan-aman sira tenke entrega oan ne'ebé kriminozu ba autoridade seguransa hodi halo prosesu. Ema asalta labarik ida ho motór, ho ninia avó ida iha Saburai ne'ebá. Hakarak hato'o ba komunidade tomak katak autór na'in lima ne'ebé envolve kazu ne'e, ida polísia kaer ona, i seluk, na'in haat seluk, servisu hamutuk ho xefe polísia, servisu hamutuk ho xefe aldeia, xefe suku, no mós juventude, sei buka nafatin, i husu sira-nia inan-aman atu entrega sira ba polísia tempu badak nia laran. Enkuantu akontesimentu ne'e akontese iha loron Natál, loron 25 fulan Dezembru tinan ne'e, iha suku Saburai, Munisípiu Bobonaro. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.